Gikundi kia etithia ba baiskiri ni barikite rugendo rwa kilomita nkuruki ya 200 kuma Nairobi mwanka Meru. Gitumi kia rugendo ruu ni kenda kumenyithia antu bwega ugima bwa mathuganio. Barikite rugendo ruju Meru nyuma yabo kuma muciine jwa Nairobi ntuku ya igoro. Ni bajukite kanya gaka na kuuria antu kwirutanira kumenyera rera. Muthuri Muriuki na nteto nkuruki. Nyuma ya gikundi kimwe kiria gicitaniritie nikenda gitigiri kugitana antu, mono mono mbeu imbithi, mantu ja thina ya mathuganio, na amwe mantu ja kumenyera riera, nikio gikumenyekana ja Ikoki. Ikoki. Ara muthenya jwa igoro baraumire mucii munene jwa Nairobi, bethitie baisikiri, na ri muthenya jwa narua ni bakinyire mutino jwa Kangangi. Ara bamukiri mukari giti wa gikundi giki no Romano Mwito. NGO ii yitawa Ikoki, kiria ni gikundi kia vijana. Tumbite kugwatanira na ikundi mwanya mwanya na wafadhili mwanya mwanya, kenda tu raise awareness about Ikoki. Na race iyi i race yithirite yitite bwea kuuma eoro, irambiririe eoro rukiri kuuma Nairobi, na thaa ii yukinya Meru. Na we are riding from Nairobi to Meru, spreading the awareness against suicide. There are many people who are facing this problem, especially amongst the youth. You get that most of the youths are so idle, but we as youths, we have not taken that direction. We have taken a direction of cycling to encourage those others, those who have lost hope in their lives, we bring back. Na muoroto jwao nandi ni gutigira antu babaingi bakumenyithua ati kwina thina ya murimo jwa mathuganio, na thaira ukethwa wina ju withwa ukiaria. Ibu ontu batu as a community, tubati kwirutaniria twinthe na ikundi bitu, tukarutana antu betu, na tugwatanite na organization iria ciumba ututethia, kenda tumba gutethia antu betu kukabiliana na thina ya mental health. Na ingwitikia tukathithia uu, tukenamia mantu a suicide, antu bakareka uciorwa babaingi, na kinya antu bakareka kworwana babaingi. Mental health ni kitu cha maana na ni kitu ambacho tunastahili sisi sote tujue kwamba kuko na ugonjwa huu ambao unaitwa mental health, na tuweze kujikinga na ugonjwa huu ni kwa kujihusisha na mambo kama cycling, kutofanya drug abuse na mambo mengine kama yale ambayo yanaweza kushurutisha mtu kuweza kufanya suicide ama mambo kama hayo. Amwe na bubu, muoroto jwao jungi ni gutigira ibakumenyera riera. Race ii iritwa environmental cycling. Twa cycle tukeya tuande miti ruuyu, kenda tumba kinya kubwithia environment yetu, nontu environment yetu ikethira itubui, kinya mental health yetu no yithire iri affected. Vile vile pia tunaingia hapa Meru kuweza pia kupanda miti, sababu tunajua kwamba environment ikiwa imeharibika, tunapata kwamba mental health nayo ina increase ama inapata kuwa katika hali ya juu. Nkiripotera Buri Juma, Mbecha Muthuri Muriuki.